Mangguih lamak kecil ko. Iya, iya. Awak rasanya. Ah, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Debian mengucapkan selamat untuk STR Bergurau. Semoga channelnya makin oke, viewer makin banyak, subscribe makin banyak, dan tetap digandrungi masyarakat Minangkabau. Selamat untuk STR Bergurau. STR Bergurau. Oke. Oke. Siko ditingga dek. Iyo, Bang. Ih, rancak rumah dia, masa mulai jadi modelnya. Iyo tu, Bang. Iyo. Eh, makasih ya, Bang. Tu, bayia ongkosnyo, Bang. Gimana? Oh, iyo. Lamak lo lah cewek ko deh, Dun. Indak paburuakan awak ko, yo? Indak, raso indak. Malam mau kawan pada tu, eh. Cari angku ko bingung. Eh, mantap. Eh, ado ni sorang di pangkalan ni, ndak ado pareman ko nampak deh. Ari angek ka ma lah pareman ko ko. Lah kanyang dapek sewa mungkin ko mandak. Anak cucu dan. Dapek cewek tang dak? Eh, ndak mungkin deh, nyo tu kawan lah. Talapik sapatiduran den. Ih, angku. Ah, biapun den ketek, tapi den baduo. Aden patuih inyo. Ah, ndak bisa den berang inyo doh. Ah, tu den tunggu lah tibo lo, tu tuan tibo ko. Ndak ado kawan di pangkalan ko, baa lo lah. Tu sorang tu nyo. Ari angek lo lah ya. Pitih ndak lo ado deh, ndak liu ka mokok amah. Ni, baca dulu leko. Tunggu sini dulu. Nang aia mesti dulu. Ari angek. Sewa ko ndak yo ado nampak deh. Nang kawan ko nyo. Kama ko lah. Mungkin nyo mancari sewa, mungkin nyo kawan ko mah. Yalah, untuang dapek rasaki. Ko tibo lo uda nan bagak tu ko ni. Awak yo ndak ado pitih dah. Ko dapek nyo pitih ko. Ha. Wak pinjam se pitih ko untuak ngapon uda nan batantu tu. Wak takuik lo mah. Ha, manyerangi tibo dangan je lah mungkin ko lu. Mantap. Boleh. Hah, nak tibo boleh main. Iya, eh, Dun. Wow. Oh, Dun. Baru tibo lu, ah. Alamak ni kau. Iya, apan tadi? Bara? Jam 4. Ali rajin ngojek. Nah, kalau rajin tu lai suko den. Jan maleh-maleh, ang. Lah dapek sewa deh. Angku, Bang. Awak baru tibo ni sewa lah ka dapek. Aden biati den karajinan ni, kuah. Nyo kalau anak baru ko yo harus takai tu. Harus rajin awak pado kami-kami nan lah senior ko. Ah, yo nyo harus rajin ya dah. Kalau maleh-maleh awak pecat duluan se dari pangkalan. Pitih tu sewa setoran lupa, Bang, ni dah tahu. Sewa yo dapek awak dah. Ah, ko dah nampaknyo aja ko. Alah rajin sewa nak dapek lah deh. Bang ojek ko. Bangkambiang urang nak, muni urang nak. Jam 85. Hah? Ini 85. Ini lapan deh. Yo. Tu baru dapek sewa urang lai. Naik ko se lepek tu 2000 tu. Ko lepek tu ya. Ado lepek tu 2000 ko ado camen deh ko. Tu bahasa sarua urang lai. Kalau inyo mangareh beko jarang gulo den lah, den lame beko. Ah, tapi pitian 2000 lu dibayar sapara lu. Tu caro. Ada. Ada. Iya. Patang marin. Janjian patang ado. Preman tu ado pitih tahun ni dah. Awak lu patang. Kini ko, Bang? Ini tanyo nyangkul dah pitih ko. Hah? Ada iko cameh dah kuah, kau lah badan ni kuah, dia manangguang sorang dua. Ko nya siko? Awak lu ni ado. Al pitih ang duan. Aluan. Eh, alun, alun. Aluan. Barangkek siko, langsung cek. Ang bayi pitih dia kuah, dah pitih dua, ang tunggu lang se dua. Apa lah? Tuet, tuet. Ya, ko. Alik kuah. Ha. Apa abang dah? Hei, ko karago ko mah, urang Minang punyo ko mah. Oh, di mana bali ko? Tak ado urang batang lain lo. Pasan ko mah. Oh, baik. Wah, tato barantai ko ah. Varian. Ko batigo dah. Batigo 15.000 batigo ko. Ah, tambah. Oh, ndak bisa. Awak kecewa lu dah. Ko ado pacayo ndai ko. Kecewa lu dah. Oh, kecewa lu dah. Beko, beko dah, beko dah. Beko banjir ya. Lah. Iyo dah. Alah, merokok. Lah. Samo awak mah. Wah, wah. Lah. Udah ko preman tu elok dah. Capek dulu pai lah, capek dulu ya, capek lah. Awak bubur lah. Awak tahu ada, duo batang ada. Duo batang? Iyo dah. Sudah satang. Ah, dah iyolah. Dapek limo. Ah, iyolah. Ha. Beko bajanji beko lah. Jan meliak-liak juo. Eh, tak, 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 tak. Iyolah. Iyo. Angku mano manduak takuik nah, angku tadi angku pambainyo, angku pambainyo. Oi, beko takuik. Beko bajanji. Dah, udah kayak baik ko dah. Saya mambaik. Buah, buah dah. Udah. Takuik ya? Iyo dah. Urang bagak siko kampuang urang butan. Ha? Beko, beko, beko. Buah tato. Buah pek tewa ko, beko. Dah. Iyo dah. Janji ya. Iyo dah. Batigo 5.000 lai. Iyo dah, iyo dah. Dah, makasih banyak ah. Iyo dah. Cukuik dah. Cukuik dah, Bapak. Iyo, cukuik dah. Eh. Kaluang dah, biar tidak jadi dah. Rago-rago Minang. Ada dah. Jadi dah. Iyo dah. Iyo dah. Iyo dah. Angku gayang. Lah, lah, lah. Ah, angku tibo, angku mandok. Alah, awak tirayo den. Awak ancek dun. Kan harusnya kan mangareh tadi, kan? Hah? Kan mangareh tadi, kan? Inyo mangareh, awak nan indak, awak nan takuik iyo angku nyo. Awak ancek dun, asal lah pitih. Badan lai gadang tu, talok mangareh tu, baa caro itu. Tampang kali barasih tu. Tampang. Sisiak kan, Dok? Urang gagah ko cewek. Harus langsung taruih kan, Dok. Namo mangalah. Sama dia. Ka rumah Nining, Bang, yang urang baru pindah ko. Apa lah dia, apa lah? Kalau cewek. Gua, gua ada lah bau di kubangku taruih, saya mah. Bola, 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 bola. Ah, aku buat mak, Bang. Ah, wang tu cang, ah, cang amak tu, cang amak tu. Tapi panek, Bang. Kau cewek rancak, ah. Kau nak lamo dah, awak tuo ko, biasalah dah, dah. Aduh, mamak Aidi lah, awak dia. Dia mamak kak, dia batigo ni, dia tak ka jamban dia ni. Capek lah, Bang. Tak jamban, Mak. Jamban, iyo. Tak jamban, Mak. Iyo, iyo. Capek lah, iyo. Tadi ambo manangah aja tadi, manangah ka jamban, ah. Tunggu pangkalan, ah. Iyo, iyo. Elok-elok lah, iyo. Mangalo ngangkek ni, mati. Gaek ko mayuak, aduh. Gaek ko mayuak, elok lah, bos. Pecik muko, Mak, pecik muko, Mak. Mayuak, Mak. Elok, Mak. Mak, alah. Aduh, Mamak, dulu deh, Mak. Kan ibu jo le yung, ah, ang gaduh-gaduh jo nak ambo di dapek lah. Anak mak, anak mak rancak, Mak. Iyo, iyo. Sampai ketemu lagi. Assalamualaikum. Kama ni takaja bana. Aden saciri, ah, tadi pesawat nak tantu den limo WC tu doh. Ayo, antah di kuin tadi kapak, antah di muko dek pilot nak tantu den doh. Ayo ni. Assalamualaikum, Mak. Yo, Piak, duduaklah, Piak, dulu, Piak. Yo, Mak. Kama, Mak, kaja-kaja bana. Pai ka WC, cek, Pak. Pesawat ni lah, yo, Mak. Pai ka pesawat? Yo. Amak ndak pai nyo ka WC, oh. Ndak tahu nyo di ma WC tu, Pak. Ondeh. Abak samo lah, Mak, abak ndak tahu, Mak. Iyo. Mau ni, Wak, nyo, Bapak? Ah, iyo, uni di dalam. Piak. Piak. Ni. Wah, Piak Ning tibo, Piak Ning, Mak. Ondeh, baru tibo, Piak Ning, baru. Ondeh, baru tibo, eh, Pak? Iyo, baru tibo, Pak. Oh, duduak lalu, Mak. Mak, duduak aja, Mak. Baik, alhamdulillah. Bapak, Bapak, ya, sehat, Pak. Ondeh, ko, bapaknyo, Piak Ning. Ah, Anduang. Baru tibo, Anduang, baru. Iyo. Ah, ni baru tibo. Ondeh, ah, duduak, Anduang. Gacak Anduang dari tadi. Iyo, Pak. Dari pesawat. Kasih, Pak, tangan ang kini ko. Ka yang paling 1000 tangan ang kini. Iyo, tu, Pak. Aduh, boleh ni, dak parasen. Lah gaek, Manduang. Bako gaek dong dari Eden tu ko. Uni kan masih mudo je lah, Man. Ah, ndak jaleh perawatan tu glowing dari nak gadih kini, Pak, dang mah. Gaek iko deh, madang. Kan, Duang, awak ini tantu apa? Lah, iyo. Cegah dia nya. Aden moderen mah lah, bape, den mah, den cari TikTok ini lah. Dia tantu ang goyang yang kiko dang, ah. Ah. Amak lah, Amak, Amak dah. Kau nak jadi, kau nak ape ni tadi, ah? Ape ni tadi? Lah, Amak baru tibo tadi lah, nyo. Ape ni tadi, Mak? Apanya? Ah. Ah, caliak lah TikTok, ah, nak jaleh nak gadih kini ko doh, caliak lah. Ah, dah bukan goyang dah, beko gaya tu. Amak jangan. Ang jangan pakai gaek dulu, ah. Ah, lah gaek, amak mah. Tapi ni kau lihat. Ah, duduaklah, duduak lo, awak buek aia dulu. Ya, buek aia dulu. Jadi. Ya. Ondeh. Alai lamo Api Ani di siko. Siapo lai ni? Karajo se samo Umi siko lai. Ajo Api Ani kamari tadi? Di pesawat ni. Indak kamarinyo? Di ojek ni, antan tukang ojek tadi ni. Oh, tukang ojek. Kan tukang ojek tu nyo di mana? Ngapain tadi tukang ojek katang ni? Kan nyo samo jo Umi katang tu mah. Sampai nyo tocak nyo awak tu. Ondeh, Pak. Ambo turun tadi nyo antam se nyo taguliah ambo. Tukang ojek di pangkalan tu. Kurang ajar, tukang ojek tu. Lagi ni lamo kalau cari lah tukang ojek tu. Jangan, Pak. Abah lah gaek. Abah lah gaek, Abah tanang, Abah. Bisa dekat tu, tapi. Ah, yo sabana, ah, nak imuang panggang tu, panggang. Jan salah lu ni lah. Ayo, Bang. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Ini boleh duduk di bawah, Pak. Iyo. Iyo. Anak ambo, cucu ambo, uni ambo digaduah sadonyo. Tukang ojek apo tukang ojek namo tu? Iyo, dah taratik tukang ojek situ tu. Dah namo tu. Iyo. Awak pun itu lo patah, digaduah. Memang baik keceknyo kamu tampil. Hanyo bawa nikah bagai. Iyo. Kan sambarang sajo ni. Iyo, bawa nikah puyuh cek tu nah. Tapi inyo ko kambiang dek, Pak, nyo, Pak. Ko kareh jo ati ang mayo, ang ka cari lah paja tu. Cari lah paja tu. Iyo, cari lah paja tu. Jangan salah. Iyo, Pak. Iyo. Cari lah, Pak. Iyo. Iyo, sabananyo buek tingkah buek. Anak ni, anak den digaduah, yo. Uni den digaduah, yo. Beko den sabananyo tangan den mah. Den tahu si aden lai. Walaupun dia Aden kalau itu iya, dia lah nak mojek ke dia namo dia, iyo. Katuju bana itu. Tapi nan nganan ujian ko, iya. Woi, woi. Kalian kan panjang anak den. Ado dong kau, ado apa panggadang kau? Ado dong kau. Kau mangadu di rumah, lu tahu kalian si aden lai. Iyo, iyo, dah tahu dong kau. Dah tahu dong kau. Tahu dong kau. Kau pandeka ambo kau. Kalian apa? Ayo, ayo, kau, ayo, kau. Ayo, kau. Tagak sanak lu. Lu malawan kau, awak. Kau, iyo. Nak mambuih nama ka padam tu. Iyo. Sia nan kecek kalian mambuih nama ka padam, ah? Dah, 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 dah. Sibuk kalian gaduah je nak. Dah, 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 dah. Nado, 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 nado. Inyo nak kanai ati ka awak ko. Iyo, mau, mau, mau. Bisuak kalau mangadu je nak 10% semua cari kau caliak kalian. Iyo, iyo, ko, iyo, ko, iyo, ko. Kalian tahu kalian. Sabar, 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 sabar. Sabar. Anak angku tu nan iyo jo den, balai. Sabar, sabar. Kalian kecek kalian tadi, kalian onde awak lah kecek agak, nan turun karuang lah kecek agak. Lai, ya, balai. Aden lah kota kayak gini, ya, nak kau lah, aden kayak gini. Ayo, aku mau beli awak lah. Dan mangecek kalian tu, lai. Ngecek lah. Ko, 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 ko. Alah, ko, nak awak gaduah lah, ko, nak awak, ko. Nak awak gaduah lah, ko. Gaduah yang nak, ndak, ko, ndak, ko, ndak, ko. Jan, jan. Honda lu lunas, Honda lu lunas. Tak tentu dia tu. Ko, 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 nak awak gaduah lah, ko. Jan, jan, ko, jan, ko. Jan, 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 ko, jan, ko. Naik lu pajak. Jan, ko, jan, ko, jan, ko. Awak iko ko dia jalan, nak bonceng selawak lai. Tu gaduah nak ganti dia. Iyalah. Wah, ya. Itu kalau dia gaduah, nak ada 10% apa je. Nak ada boleh agak kalian jelas. Nak, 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 nak. Boleh dengar je kalian. Lain ko, lain ko. Ayolah, ni paling lain. Yo, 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 yo. Nak ni kalau gaduah, eh. Setan. Kau merasa ini. Bana rasa den ko. Udah pek sewa cewek. Katuju dek nyo rancak, tapi kada berang lo. Iyo. Awang keamanan minta lo. Ado pado lai ko nan nyo nang ko. Iyo. Ni mau cari suara lain dah. Kau kan? Bajadi suara lain dah. Nak kau kan ko. Iyo, kau. Jadi kerja lain. Iyo. Pak, apa semua, Pak? Minta uang, uang dia. Iyo. Minta. Tapi buat Pak lain. Dia bawa tu lah, ha. Kerja lain dah. Lah, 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 lah. Barang awak lain. Itu nak dapek, abini lah nak dapek. Ah, nak dapek dia lah. Alah malang, alah, alah malang tu.